Haleluya, yawng ngwi pyaw a lu ai manap rai sai. Dai hpawt kalang bai, Rau Sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, N shangun timung, ngu ai ga baw hta Rau Sha Karai Kasang a mungga hpe kalang bai n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw kaning re ai hpe ra ai i nga jang, n shangun timung galaw chye ai hpe ra ai. N shangun timung yu na anhte bungli ni galaw na, hta galaw kau na, ning re ai hpe anhte grai ra ai. Ndan re ai hpe rai yang anhte grai shakawn ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi n shangun ai hpe n galaw shangun ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, anhte Hkristan kata hta kaning re ai ni law wa ta nga jang e, Karai Kasang n shangun timung galaw ai ni law wa, Karai Kasang n shangun timung tsun ai ni law wa, Karai Kasang n shangun timung sharin shaga ai lam ni law wa ai. Dai gaw, Chyum laika langai hpe rau sha jawm madat hkam la ga, Ezekiela laika daw kaba 13 kaji 6 hta e, Yehowa shanhte hpe n shangun timung, Yehowa ning nga ai, nga nna tsun ai ni gaw, kaman lila shingran mu nna masu ai shaba wawt ai ni rai nga ma ai. Tinang a ga dik na ra ai, nga nna masha ni hpe myit mada shangun mu ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga re na la ni ntsa chyoi pra, Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang ya u ga. Ndai mungga hta anhte hpe tsun da sai, Yehowa shanhte hpe n shangun timung, Yehowa Karai Kasang n shangun timung, Yehowa ning nga ai, Karai Kasang gaw ning nga ai, nga tsun ai ni dai ni law law nga ai. Karai Kasang n tsun timung, Karai Kasang tsun ai, nga na hkaw taw nga ai ni law law nga ai. Dai gaw, Karai Kasang n shangun timung, tsun taw ai ni law law nga ai. Ning re ai ni a ga hpe anhte n madat hkrup na matu, na yawng n yawng hkrup na matu, dai ni anhte na asak hkrun lam hta sadi sahka ra ai lam re. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni grau nna ndai ahkying ten hta sadi sahka ra ai ahkying ten rai sai. Hpa majaw ta nga jang e, Satan wa bungli grai galaw taw ten rai sai. Dai ni kamsham ai ni hpe gunglau na matu, Satan gaw dai ni ndai Chyum laika hpe sha lang na dai ni anhte ni hpe gunglau na re. Gara hku gunglau na ta nga jang e, mi sha tsun sai hte maren, Karai Kasang n tsun timung, Karai Kasang tsun ai, nga na, Karai Kasang a mying dat let, Karai Kasang a mying hpe gang let, dai ni anhte kaw du sa wa na ra ai. Dai ni Satan gaw Yesu Hkristu nhtoi 40 ya lusha gam nga ai ahkying ten hta, dai ngut ai hpang e, Yesu Hkristu kaw du wa nna, Karai Kasang a mungga hpe, Chyum laika hpe mahta nna Yesu hpe gunglau ai re. Dai ni kamsham ai Hkristan ni hpe mung, dai ni Satan gaw ndai Chyum laika hpe mahta nna sha, dai ni anhte hpe gunglau taw nga ai ahkying ten rai sai. Dai majaw, anhte hkam la taw nga ai, anhte na taw nga ai mungga ni gaw Karai Kasang kaw na sa ai re ai n re ngu hpe, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta grai sadi maja ra ai ten rai sai. Dai majaw, kamsham ai kashu kasha de anhte langai hpra, Karai Kasang hte n di n hka, Karai Kasang hta galoi mung lashum lanoi rai nna, akyu hpyi lam hta n-gun dat let, Chyum laika hti lam hta anhte n-gun dat ding let, anhte asak hkrung nga na ahkying aten rai nga sai. Dai majaw, masha law law gaw kaning nga tsun ai ta nga jang e, Yehowa ning nga ai, nga nna tsun ai ni, kaman lila shingran mu nna, dai ni ya ahkying aten hta grau nna law wa sai, Karai Kasang tsun ai, dai ni shingran mu ai, Myen hku gaw yu pa yung, anhte shingran mu ai, anhte shingran lu ai, Karai Kasang anhte hpe ning nga tsun nga ai, nga nna Karai Kasang n shangun ai rai timung, ning nga tsun ai ni law law rai taw nga sai. Ndai lam ni hpe, ning re galaw ai ni hpe kaning nga tsun ai ta nga yang, masu ai, Karai Kasang gaw masu ai ni, nga tsun ai. Masu ai lam, matut na baw nga shaba wawt ai. Ndai hpe anhte Myen Chyum laika hta gaw, prophet nga na tsun ai. Jinghpaw Chyum laika hta gaw shaba wawt ai. Shaba wawt ai ngu gaw anhte tau hkrau nna anhte asak kaba ni chye ai. Anhte shawng de byin wa na hpe anhte tau hkrau nna yu ai, kumla yu ai rai nga. Dai majaw ning re lam ni anhte galaw nga ga ai. Ya dai ni ndai ahkying ten hta grau na law wa sai. Rai timung, Karai Kasang shangun ai, n shangun ai ngu hpe anhte madung n da sai. Tinang a myit ra ai lam hpe madung da let, Karai Kasang gaw ning nga tsun nga ai. Dai hku hte rau, dai ni anhte a kata de du shang wa ai ni law law rai sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte sadi maja ra na gaw hpa baw ta nga jang e, dai ni Satan n lu galaw ai lam gaw hpa n nga ai. Satan n lu galaw ai gaw asak sha n lu jaw ai re. Htani htana asak sha n lu jaw ai. Kaga lam ni yawng mahkra hpe shi lu galaw ai. Chyum laika mung lu tsun ai, mungga mung lu hkaw ai. Dai majaw Yesu hpe hkunglau ai shaloi Satan gaw, dai ni anhte ga hku tsun yang, mungga hkaw let sa wa rai nga Yesu hpang de, Chyum laika hte rau sa wa re. Rai timung, dai gaw Yesu gaw n hkrat sum mat ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw dai kaw gara hku na padang dip la ai ngu hpe dai ni anhte kasi la na matu re ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta ndai ahkying aten hta grau sai, tinang a ga dik na ra ai, anhte tsun ai ga, mi sha tsun sai hte maren, Yehowa ning nga tsun ai, anhte shingran mu ai, nang na asak hkrun lam gaw dai hku, dai hku, dai hku re, nga na, ya matut na shawng lam hta gara hku byin wa na re, nga na anhte hpe e tsun ai, shanhte tsun ai ga dik wa na re, shanhte tsun ai hku byin na re ngu hpe masha law law hpe kam shangun ai. Dai majaw masha law law wa mung, dan re ai ni a tsun ai ga hpe myit mada ai, dai hpe kam ai. Dai hpe kam na, gara galoi wa byin wa na, kaning rai wa na ngu hpe myit mada taw ni law law nga ai. Ndai lam ni gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e kaman lila re, kaman lila re, ndai gaw Karai Kasang tsun nan anhte hpe tsun da ai, shadum da ai lam re ai, ngu hpe e, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Ndai hku byin wa na, ning nga wa na re ai hpe e, Karai Kasang gaw tau hkrau na tsun da sai re. Ga shaka ningnan ngu ai Yesu prat hta tsun da ai sha n re ai sha, ga shaka dingsa, Ezekiela laika kaw e dai ni anhte hpe tsun da sai. Anhte gaw ga shaka dingsa kaw, Karai Kasang anhte hpe shadum da ai, Ezekiela marang hta anhte hpe shadum da ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, dai ni ndai ahkying aten hta anhte grau nna sadi saga ra sai re. Karai Kasang a jet ai mungga gaw, Karai Kasang kaw na sa ai mungga gaw, anhte na asak hkrun lam hpe galoi mung shading sharai ai, anhte na asak hkrun lam hpe awngdang shangun ai, galu kaba shangun ai, hta n-ga na mung dai ni anhte na asak hkrun lam hpe shaman chyeju byin shangun ai re. Dai majaw mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, galoi mung dai ni anhte gaw sadi maja let sak hkrung na ahkying aten rai sai, anhte n sadi yang, anhte n maja yang, dai ni anhte hkrat sum mat na lam jahkring mi hta laman hta anhte loi loi sha hkrat sum mat na re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe, dai Karai Kasang hte dai mungga hta galoi mung n di n hka, dai Madu hte rau anhte galoi mung sak hkrung nga na ahkying aten gaw, ndai aten rai nga ai. Dai majaw Yehowa shanhte hpe n shangun timung, dai ni n shangun timung galaw taw nga sai. N shangun timung dai ni tsun taw nga ai. Yehowa n shangun tim, Karai Kasang n shangun timung, Karai Kasang shangun ai re, Karai Kasang tsun ai, nga na dai Karai Kasang a mying gang let, dai ni anhte kaw du taw ai ni law law rai sai. Dai majaw, ga shaka ningnan hta anhte hpe Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw kalang bai anhte hpe shadum da sai. Shi a mying gang nna, nye a mying gang nna paw pru wa ai ni, du sa wa ai ni law law nga na, dai gaw anhte n lawm mat na matu, sadi sahka nga na matu, dai ni mungga hta anhte hpe shadum da ngut shadu rai sai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam, anhte a shawng lam hpe e, dai ni anhte myit ra ai hku, anhte bawnu machye machyang hta shachyi ai hku n re ai sha, Karai Kasang a mungga hta anhte galoi mung shani shana n sim n sa, dai mungga hta anhte manoi let, dai mungga ngu ai Yesu Hkristu hte rau anhte asak hkrung nna, dai Karai Kasang myit ra ai lam hta asak hkrung hkawm sa lu ai ni, anhte dai ga ngu na mungga kadun mi hte yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na na lu sai yawng a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na shapraw shaprang ya let, dai mungga hta lawm ai chyeju hte akyu ara matut na yawng hkra hte hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.